Churaibari thanani Lokhinagar amchaini khungsa nukhungo dakait bujakmani patimungo kwrwngjak khoroksa dakaino romkha Churaibari thanani police. Bini mung Nur Islam. Srangsalo remand sanwi Hangkor Dorbar nogo tisaka bono police. Kwraksal horo Churaibari thanani Nodiapur amchaini khoroksa dakait Nazim Uddinni chubachu bai tei khoroksa dakait Nur Islamno romkha Churaibari thanani police. Patimungno tei Churaibari thanani OC Somresh Das sakha, Lokhinagar amchaini khungsa nukhungo dakait bujakmani patimungo kwrwngjak tongo hwnwi. Srangsalo police remand sanwi Dharmanagar Hangkor Dorbar nogo tisanai hwnwi sakha police officer in charge Somresh Das. Phiyaba a patimungno twi police rok mungsabo sanani nailiya. Bureau Report, Chini Khorang.